Deus in adiutorium meum. Redemptione.
Adri qui non paura.
Et divites in visitinane.
Thank you.
Deus in adiutorium meum intendi. Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria et retributionem peccatorum in te, quod
et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malum. Vox nostra te Domine humiliter deprecet, ut Dominice resurrectioni sanctiae mysterio celebrantur. In pace tua securi a malis omnibus qui estamus, et in tua resurgamus laude gaudem. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Benedicat et custodiat nos omnipotens et misericors Dominus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Divinum auxilium maleat semper Dominum. Et cum fratibus nostris absenti